Golygfa Bryn lle fydd y dydd yn troi yn nos. A phobl Gogledd America fydd yn ei profi'n benna, a hynny am ryw bedair munud. Yn yr awyr, mae'r hael a'r lleiad yn edrych union rhywun maint. A felly, bob 18 mis ar gyfer taledd, mae'r lleiad yn pasio o flaen ar disg yr hael ac yn blocio allan yn perffaith. A thaith o gant 15 o filliroedd fydd hi, gan ddechrau ar hyd arfordir Mexico a thywellu rhan o'r Unol Daliaethau a Dwyrain Canada. Ond a fydd modd gweld yr eclips yma yng Nghymru? Fydd ni yn tua anlwcus, oherwydd ni'n cael eclips rhanol, ond mae'n digwydd ar un pryd o'r mallyd yr hael. So, byddai'r hael yn mynd o dan y horizon. Ond mi fydd rhai yn ddigon ffodus. Just cyn machlid, os dwi'n cofio'n iawn, bydd tua 47% o'r hael yn cael ei guddio o ardaloedd yn gorllewin Cymru. So, Sir Fôn, Llyn Peninsula, y Brystwyth a wedyn lawr yn Sir Benfro. Ond wrth gwrs, mae'n dibynnu ar y tywydd. Gobeithio am dywydd clir fydd nifer felly er mwyn profi cip o'r eclips hwn.